Ngaro dahil pangagsapay ti amin nga dumudumungag dito 104.7 FM, Radyo Sagada. Iti oras tayo 18 minutes after the hour of 7. Naladaw nga pa nang ipadanon ka dagiti damdamag nga titinigwen nga kung magkablaaw kada kayo apo. Kat ngaro dagiti paulo dagiti damag para itang agsapal daw iti Lunes, may kadwapulo nga daw iti bulan ti Hulyo 2026. Iti sports update sa 5th place ti Pilipinas iti kalkalpas nga WBSC Women's Softball World Cup Group 5. Cordillera MMA fighter na abak iti kaudyan nga one fight night. Pimasidong iti disaster response training dagiti agtutubo ti Sabangan. Iti munisipyo ti Bontoc nagbaligi ti Riverside Zone iti kalkalpas nga DRR Skills Challenge. Sinalakniban ti NBI ti inem a posible nga biktima ti trafficking sa Jay Alaminos. Latbang hanging bridge as sa Jay Kayapa Amarugyan kalpasan ti maysa nga post ti teacher. Panagbuya ti abogado, may nga slap ti pan nakaidarum na sa Jay Nueva Vizcaya. Saan nga naanay ti free prior and informed consent iti tungtungan ti North Luzon Mining Corporation. Kirod kanda dumapang environmental activist, kid daw may basura ti Mining Act of 1995. Para iti pampubliko pagsayaatan na binulan nga water testing iti 20 nga ecotourism site ti La Union may patungpal. Iti damag nasyonal, takdaran ti Sibuyan alkalde ti posisyon nga kasilpuy iti Aglawlaw. Numan ti Sangguniang Bayan ket makayatda iti Minas. Ngin mato ti stunting rate ti agtawan 0 hanggang 5 iti Pagilian. So dagiti paulo dagiti damdamag para itanga agsapa. Ngaro dagiti detalye. Iti kalkalpas nga panagayayam ti Softball World Baseball and Softball Confederation uno WBSC sa Lima, Peru. Nabailan ti Pilipinas sa madanon ti 5th place. Iti napalabas ket rank 16 iti sangalubungan ti Philippine Blue Girls. May isa nga pakaistoryaan a pangabak tinadanon da iti 5th place. No sa dinno ket napakigtutan ti Puerto Rico iti maudi a laban na babaen iti 5-4 nga win ti Pilipinas. Number 3 ti Puerto Rico, iti napalabas nga international ranking. Ti kompetisyon kat mawagan nga senior level competition nga open age. Kaya't nasa uwan, mabalin makipasat ti agtawan 16 ingana iti 43. Nagtalinaid nga champion latay ti Pagilian nga Japan. Sumaruno ti Puerto Rico, 3rd place ti Venezuela, 4th daytoy Great Britain, ken may kalimang rod ti Pilipinas, maudi ti Peru. Tungtungan latay ti sports, Cordillera MMA fighter na abak iti kaudyan nga one fight night. Saan nga nagbaligi ni Lito Adiwang ti Team Lakay iti laban na kani Brazilian Antonio Cesar. Iti kaudyan nga one fight night, 151-pound catchweight bout. Ti laban ket nang murdong iti duwa nga daras nga agsaruno nga pangabak ni Adiwang. Gistay saan pa nga agtuloy ti laban kalpasan nga di nakalusot ni Cesar iti weigh-in ken ti hydration test para iti flyweight division. Yin palubos ni Adiwang nga matuloy ti laban iti sabali nga weight category.
Laksi di ti kabailan ni Cesar, may isang kagagapo iti posible pan nakaabak na ket daytoy pan naka-fracture ti knuckle na. Iti umuna pa ilaeng nga round. Numan kastoy, pinalpas ni Adiwang ti 3 rounds nga laban. Laksi ditoy, madamang garud nga obserbaron dagiti doktor ti shoulder injury ni Adiwang. Saan pa nga amo no kinakasapulan dumalan isuna ti surgical operation. Iti sabangan awan kaparehas ang kapadasan ti dinalan dagiti manung nga agtutubo ti sabangan iti napalabas nga talong aldaw. Daytoy ti panawin nga naangay daytoy Youth Roadshow 2026 Adventure and Skills. Naidaton ti panawenda para iti innadal mainaig iti disaster response nga indauluan ti MDRRMO sabangan. Nangrunay ti tungtungan iti edukasyon ken kaamuan na ikandagsen ti hazard awareness wenno panag-ammo kadagiti agdudumang nga peggad. Naisilpo ditoy ti safety tips kontra dengue. Daytoy tungtungan ti bullying ken ti accident. Dagitoy aksidente babaen iti motorsiklo. Ginanas mutla dagiti attendees ti agdudumang aktibidad kas dagiti ayam para iti fire safety awareness, panag-usar iti fire extinguisher, basic life support training. Ditoy ket nakipasatda iti hands-on nga return demonstrations iti cardiopulmonary resuscitation wenno CPR. Ken daytoy di malipatan nga panag-evacuate babaen iti tali wenno rappelling. May nga adang ti adventure and skills nga mangipatpaganetget iti importansya ti panagsagana para iti didigra tapno masalakniban ti biag. Iti munisipyon ti Bontoc nagamatan ti Riverside Zone ti titulo a kampyon. Iti 2026 Bontoc DRRM Skills Challenge. Naala na ti 98% nga score iti pakabuklan ken naawat na nga 20,000 a piso a premyo. Sumaruno ti Team Upland iti 96% nga score tapno maartapan na ti 2 nga grupo ken nakaawat damatla iti premyo nga 10,000 ken 6,000 a piso. Ti sapalipay nga zone ay nakipaset ket daytoy Upland Bontoc ken Albago. Tinasao nga pa contest ken Central Zone, tinasao nga pa contest ket paset ti National Disaster Resilience Month nga mangpangpanggep amang papigsa iti panagsagana kadagiti didigra. Panagpangato iti kabailan iti panagresponde ken panagbiag iti nairut a kolektibo at tignay dagiti pinmaset a babarangay. Iti contest ang nabuya ti kabailan iti cardiopulmonary resuscitation wenno CPR, situational analysis, manual carries, bandaging, teamwork, ken fire suppression, babaen iti bucket relay. Indauluan ti Bontoc LGU, babaen iti MDRRMO, ken katulungan dati BFP Bontoc Municipal Fire Station. Isabali damag ditilat ta amyanan a Luzon. Sinalakniban ti NBI ti na maposible nga biktima ti trafficking sa Jay Alaminos. Insayang kat ti National Bureau of Investigation dahito NBI ti may nga raid iti paginuman na sa Jay Maligaya Compound, Barangay Amandiego, Alaminos, Pangasinan, iti Hulyo 15. Ditoy nga nabirukan da ken na rescue ti 6 a babae nga posible a biktima ti trafficking. Indoluan ni Martinelli Cobson ken Nilbert Pisek
Supervising Agent kan Executive Officer for Operations ti NBI tinasao nga raid. Daytoy kat kalpasan ti panang iaramid iti undercover investigation. Dagiti inem ket madamang adda kadagiti awtoridad tatno pumasidong iti counseling kan protection. Adamot duwa nga arestado nga sumango iti panaglabsing iti Anti-Trafficking in Persons Act. Garud ababa nga pa nagpakawat iti human trafficking. Maysa nga illegal na panang usar ken pananggundaway iti tao para iti ganansya. Daytoy kat agusar iti recruitment, panang iyalis wano panang ibiyahe. Iti tattao babaw iti panag-usar iti ranggas, panang luko, panang alilaw o panang pilit para iti ganansya kas iti pinilitan na panagtrabaho, trabaho sexual o panang ilako iti manuapasat ti bagi kas iti bato wano kidney. No ti biktima kat menor de edad ken awan tinausar nga ranggas wenno panang alilaw maiyarig lata nga human trafficking daytoy. Good news! Naangay ti groundbreaking ceremony para iti Latbang Hanging Bridge iti Hulyo 15 itang atawan. Banagan ng ited namnama kadagiti residente iti sitio Pantal. Daytoy 9.8 million a proyekto no maipalpas nga nasayaat ket mangited na talged a panagdalyasat dagiti residente iti Pantal River. May palagip nga naala ti atensyon dagiti opisyal babaw niti maysa nga viral video anang ipakita iti peggad dagiti estudyante manuruken da duma residente a dumaldalyasat iti nadadael arangtay nga iti baba ket nakapigpigsa nga karayan. Saan nga rangtay no di ket kable ken napisa-pisa nga steel matting ti pagpagnaanda. Innal daw aldaw nga kalbaryo ken saldabyag nga sangsangwen dagiti umili. Ti damo arangtay ket idi pay lang tawen 2024 iti panahon ti super bagyo Pipito nga nadadael. Dito 9.8 million na piso a budget para itirangtay ket agtaod nga rod iti Convergence and Special Support Program, Sustainable Infrastructure Projects of Alleviating Gaps wenno sipag pabawen iti 2026 General Appropriations Act. Iti Nueva Vizcaya, inyibkas ni Attorney Fidel Santos apat siya na may isang strategic lawsuit against public participation wenno SLAP ti naipila a kaso kontra kanyana ken ni Attorney Ed Bulgos. May palagip nga impila ti North Luzon Mining Corporation ti maysa a cyber libel complaint ken kuada gapuy ti panagtulong da kadagiti kontra Minas nga umili sa Nueva Vizcaya. Ti SLAP ket panang usar iti linteg amang laped uno mang butbuteng kadagiti mang supsupyat iti panang ituloy ti eksplorasyon. Inlawlawag na paya na panawan ken awan ti pakaibatayan ti reklamo a cyber libel maibusor ken kuana. Gaputa saan isuna ti nagipost iti panagarup ti maipagarup makadadael dignidad asa sao. Kinunana iti kaso nga cyber libel napateg a maamuan no asino ti nagipablaak iti dayta linaon. Ken saan ay suna ti nagipost iti panaka-interview na iti lokal a programa ti radyo. Garud nabiit pa ng subli iti kagagapo dayta barikada iti
Nueva Vizcaya. May basar iti impormasyon da, 5 drilling holes ti nalpatsan ti North Luzon, sakbayan na isardeng ti operasyon, gapoy ti barikada dagiti residente. Impamaymay ni Santos at ti kangrunaan nga ilablaban dagiti residente ket ti panakaprotektar ti aglawlaw gaputa ibilang da a forest reserve ken watershed ti Nueva Vizcaya. Kinunan na adakkel sa lutsod kadagiti residente ti Kasibu no apay a naited ti exploration permit ti North Luzon idinto a watershed ti entero nga ili. Kinunan na apasat ti Philippine Mining Act saan arumbeng ang mapalubusan ti panagmina kadagiti watershed. Questionaran pa ni Attorney Santos no apay anang ited ti permit clearance ti Department of Environment and Natural Resources para itinadakamat proyekto. Sigun pa'y kadagiti residente, bimusor da iti panagmina, gaputa awan tinaangay apudno a konsultasyon iti komunidad sakbayan na ipatungpal ti proyekto. Kinunada, kasapulan ti panang pasingked dagiti residente, sakbay a maitudan at ti exploration permit ti maysa a mining project. Ngarud, saan nga naanay ti free, prior, and informed consent sa Jai Vizcaya? Impamamaysa dagiti grupo akired kan dagiti abogado da nga awan tinaangay a free, prior, and informed consent no FPIC manipod iti Bugkalot Community sakbayan na itadan ti permit ti North Luzon. Ngam, sigun met iti North Luzon, saan nan akasapulan ti FPIC gaputa idi panawen ti aplikasyon da ket nangirwar ti National Commission on Indigenous Peoples wenno NCIP iti Certificate of Non-Overlap wenno CNO amang kunkuna asaan apaset ti ancestral domain ti Bugkalot Community ti dison ti proyekto. Nupay kasta, sigun ken Santos, ken kadagiti da dumapay nga environmental advocates saan laeng abanag ti ancestral domain ti ilablaban da. Kinunada, ti kangrunaan nga issue ket nupudno kadi anaala ti pammalubos dagiti residente sakbay an aprobaran ti exploration permit. Impamaymay sapay as by amaysa nga indigenous people sa area tinadakamat adiso gaputa ditoy ti pagtaengan dagiti Bugkalot kan kanaay ibaloy kalanguya ken ayangan. Ngarud, dakid daw ay may basura daytoy Mining Act of 1995. Kabayatan na agdaw dawat ni Santos kan ti grupo akired sa Jai Kasibu may pabalikad wenno may basura ti Philippine Mining Act of 1995. Sigun ken Santos, no addaman dagiti pakaseknan ang kagapuan ti panagmina iti na dumaduma pasat ti pagilyan, ti ramot daytoy ket ti mismo a Philippine Mining Act of 1995. Isu arumbeng laeng a may basuran daytoy. Impamaymay sana ano pa'y dagiti ganaet ti ad-adda a pagimbagan ti natural agamang ti pagilyan rumbeng a dagiti Pilipino ken dagiti lokal a komunidad ti makinabang ditoy. Pakairaman na dagiti kooperatiba dagiti residente. Kinunana saan nakasta adakkel ti idurduron ti duras dagiti dadakkel a mining companies. No, idilig iti dadael ang maiyag na iti aglawlaw ken pagbiyagan. Inanugot na paya saan narumbang nga maisakripisyo ti agrikultura akang runaan na pagtaudan ti pagbiyagan ti adu nga umili sa Jai. Inpaganitgit ni Santos ang nalawag ti takder dagiti residente ti Kasibu.
ibasura ti Philippine Mining Act of 1995. Di sabali pa ya diso dito'y Luzon, amyanan na Luzon, para iti pampubliko pagsayaatan kat binulan nga water testing iti 20 nga ecotourism site ti La Union maipat patungpal. Regular ti panagmonitor ti PLGU ti La Union kadag iti Karayan, waterfalls kanda dumapay nga inland water iti 20 nga ecotourism sites. Panang salwad iti natural nga kinabaknang ken tapno maipesigurado ti public safety ti panggapen daytoy nga addang. Nayon na ket tiya nasapa pa nakaduktar kadagiti problema iti aglawlaw ket makaited gundaway iti gobyerno lokal nga mangipatungpal iti umman natop nga addang. 8 nga waterfalls karaman ti Tangadan Falls ken saan nga bumaba iti bilang nga 8 dagiti Karayan nga binulan nga matesting ken maadal no adda problema nga posible nga rumswa. Iti tungtungan nasyonal, inwalagawag ni Fernando U. Marin, mayor ti San Fernando, Sibuyan, Romblon, tinapingat at takder na kontra iti panagserep ti Altai Philippines Mining Corporation sa Jai. Nakuna nametlangan na karo ti liday na iti inluwar ti Sangguniang Bayan apan ang endorso iti nasao nga kumpanya. Iti resolusyon ti Sangguniang Bayan nakanayon dagiti panang ipalubos iti feasibility study panagnina sa miscellaneous lease agreement tree cutting permit. Nakuna ti mayor nga dagitoy ket mabalin nga makaitunda iti saan nga maisubli a panagbaliw iti aglawlaw ken masakbayan. Ti APMC kat saan nga barong aplikasyon ni Jerome Blon addan ti madama nga Mineral Production Sharing Agreement wenno MPSA nga naalada idi paylaeng tawen 2009 para iti nickel mining. Ti madama nga aplikasyon kat para iti feasibility study nga tapno nga rod mairangtay manipod eksplorasyon iti full-scale commercial panagminas. Apektado tinaintsigudan nga umili amang yan at taga-bukid. Kadagiti mang subsupyat iti proyekto, dida kayat madadaol tinabaknang nga biodiversity ken ecosystem ti lugar. Nabayagan ti panagsupyat ti umili ngay narami da babaen iti barikada ken dumapaya pamuspusan nupa iti gobyerno lokal ti barangay ket kontra iti proyekto adda iti tukad munisipyo ken pangato ket makayat da iti panagminas. Para iti maudia damag iti damag nasyonal nginmato ti stunting rate ti agtawan 0 hanggang 5 ditoy Pilipinas. Manipod iti 23.6% iti 2023 ti stunting rate iti kaudyan nga survey ti DOST Food and Nutrition Research Institute iti 2025 ket nginmato iti 25.3%. Ti datos ket para iti ubing agtawan iti 5 ken agpababa. Daytoy ti pablaak ti EDCOM2 iti social media page da. Kangatuan ti stunted ket sadyay region ti Barm iti 36%. May kadwa ti Zamboanga iti 34.6%. May katlo ti Negros iti 30.9%. Ti region Cordillera ket may kapito iti top nga nangato ti stunting rate na.
Kasayatan ti Central Luzon, iti 18.1%. Sarunuan ti Western Visayas, Calabarzon, Central Visayas, ken Cagayan Valley. Ti panagnato iti kabibilang ti stunted, ket kaunaan nga pasamak iti uneg ti maysa a dekada. Banag ang maawagan akas high public health concern. Iti datos makita ti kangatuan ti stunting rate ket konsentrado kadagiti kaawayan kang runaan iti islan ti Mindanao, iti paset ti Visayas ken paset ti Southern Luzon. Nang runa kagagapu ti nababa nga panaggamat iti maternal health services ken nangato a kinakurang ti makan. Kadagiti na survey, 60% ti nakasanggir iti panagutang iti kapamilya. Dagiti pagutangan iti uneg ti komunidad kasi iti kooperatiba ken dagiti sari-sari store tapno makagatang o no makaala ti makan. No kasilpumad iti maternal nutrition, 16.7% dagiti masikog ket maawagan nga nutritionally at risk. Karo pay nga ngumato ti bilang iti masikog nga agtutubo nga agtawon iti 10 ken 9 pababa. Ti bilang ket dumanon iti 40%. Daytoy ket agresulta iti nangato nga bilang dagiti maladaga wenno ubing nga agkurang iti kinadagsen ken usto nga kinatayagda. Dagita apo dagiti damdamag para itanga agsapa daytoy ni Gwen Gangwen ako magkablaw iti naimbag nga agsapa ken nasaya at nga aldawas ti sangsangwen tayo amin. Naruti oras tayo apo 44 minutes after the hour of 7. Stay with us dito Radyo Sagada. Follow and like na kami matlang apo kadagiti social media pages ti Radyo Sagada.